Lasi nelitum damji, non November pen nelitum APS tin si dharna dodi, je Mahamaya homosti non isam abangke 2000 jitu 22 jitu MAC election along abangke Lunsing Teron aphan ticket pilongle lapen PPDS keme pusi neli puthot ako Howraghat LA, MLA aphan sitame alangliphan ta kardomlo, lasi alangliphan NOC PPDS keme lapen CM akehai aphan sitame neli choningrilo, lasi Mahamaya homosti ke, lasi Lunsing Teron aphan ticket PPDS akeme, lasi nelitum aphan la-an nangkepinrem apot monit aphan duboklo pura alangli kelangrem asonsi pini neliphan nanglangrem ajoine si nangli hem BJP meeting mithap pusi neliphan nangkipu apatai patai neli therak dolo, lasi pini ke lasi neli bisa baca ko. Kardom. Neli ke oso thi kali rot ke. Neliphan apatai patai. Neli hem Diphu pen kevang thai apusor. Ke setal da neli be krijang krijang ri. Neliphan nangkipu. Neli pini chiru nangkoklo. Lasi pini Onghat Singta aphan la neli ke choningrilo, la Lunsing Teron inut inut ke non aphong ke BJP aticket PPDS keme, neli ning oi me, neli ke non ke risomar kali, neli ke non ke risomar atheroi lo, neliphan nangkipuver ke chokche, alangli ticket kehang ahut ke apatai patai, neli hem pinanso pinanso kevang, sitame neli alang long damte. Nangli hem BJP meeting mithap pusi neliphan nangpu. Ta neli BJP meeting koson kebipon hem. Neke RS amonit, Soyong Sibok, Samelangso Khundo Haram Rik Phrumuk, te neliphan nangpatherak nangne ke la. Neliphan nangpatherak nangne ke. La Lunsing Teron pini tangka maha do pura. Lake monit aphan langrem nangne. Lasi neli lam ke la-an melo.